We know it. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. See your worship you. Be unto your you're the Lion of Judah. You are holy. Lion of Judah.
We worship you. We magnify your holy name. Hallelujah. We give you all the glory. Hallelujah. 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 We give you all the glory. Hallelujah. Oh, son, hallelujah. Oh, son, hallelujah. Hallelujah. Blessed be your holy name. Hallelujah. Hallelujah. Sia tuya yolima le tua sinisiasa. Le tua matatia, le tua mamalu. Le tua bahia. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Let's worship him. Hallelujah. Hallelujah. He is holy. He is worthy to be praised. Hallelujah. Glory. Hallelujah. We give you all the glory. Hallelujah. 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 Blessed be your holy name. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah. Oh, son, hallelujah. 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 Etatawiya te oelevinga. Hallelujah. You are worthy to be praised. Hallelujah. Hallelujah. We give you all the glory. Hallelujah. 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 Oh, son, hallelujah. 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 We magnify your holy name. Esili sili lavaoi. Hallelujah. Oele alefa male omega. Ole amatanga malingatanga. Ole atua paia, ole atua mamalu, ole atua sili siliese. Ei foi até oe tulivae uma. Hallelujah. Ya la langa tanga tauba ilo suafa. Awai mawaluga le suafo Yehova. Hallelujah. Hallelujah. You are Hallelujah. the Lord. Sia tia yolima ile tua. Hallelujah. Worship you, Hallelujah. Lord. You are worthy Hallelujah. to be Glory. Hallelujah. praised. Oh, we give you all Hallelujah. the glory. Hallelujah. We worship Glory. Hallelujah. our Lord. You Hallelujah. Sing it again. Hallelujah.
Blessed be your holy name. Glory, hallelujah, hallelujah. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Blessed be your holy name. Blessed be your holy name. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, son, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Fatanga pele nganga ole tua. Hallelujah. Galue mai le leitaya. Hallelujah, hallelujah. Lord, we worship you. Hallelujah, we give you all the glory. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Oh, Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, son, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Ya te oe lava lo lava pi inga. Le tua le tama, le tua le alo, ma le tua oe le ngāpai. Whaftai o lo mātou langona ina lo mamalu i le menei. Aua o le mea i le nganga o la ua fio i ai le saulo tonga. Le saulo tonga lea mātou te vivi i ai. Le saulo tonga le mātou te tāpua i ai ma whane ne e lo suafa. Aua o lea na e whai ai mātou le li i e. Ia vi ia o ele nei tai au. Ia wha manuina lo suafa. Ia ua lava nei whaoa. Ia ua lava nei whaoa le li i e. E se mea mātou te whaia lo vi inga. Aua o le vi inga o la mātou tau langa le i lau fia. Pe o la mātou pe pese ai le nei tae au masisi o mātou lima. Ma ala langa i lo vi inga. O na o lo le lei ma lo wha maoni. Wha manui al nei maaftanga. Whamanui au auna ma whaletua. Whamanui ai mātou uma. Stai mea la mātou whalongolongo i lau whina ngalo i nei tai au. Wheta lai oe a nganga paia. Ai mātou whalolongo i lau whina ngalo. Ia fo i matu mau atu le vi inga ia te oe. Amene ma amene. Toi ave e sau taulanga pati ia te ia le tai au. Hallelujah. Toi whama mawhai e lau pati pati. Glory, hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ta tonu wa whaafonga le atua i lau tau langa vi inga i le tai au. Hallelujah. Sila sila le atua i lau loto. E lau whainga tau langa, lau tāpua inga i nei tae au. Hallelujah. Awa o i o le atua e te tau iei le vi inga. Te tau iei le wha manu, e te tau iei le wha ne tanga. O na o lona le lei ma lona wha maoni. E le umili tai ta inga o tātou maftanga le nei tae au.
Lo foi se ava no taua. Ia, staimi tu la ile au na le tua. Tatou fa longo i le feta lai mai o le tua e le na upu. Hallelujah. So ave ai sau tau longa pati le tua le tai au. Hallelujah. E o e fia le tai au. Are you okay? Hallelujah. Atu e tō tele tātou mātanga i alo mawhanau. E ki o voi whaka ua i Jesu ka maiki. Amen. Yeah. Ka alusia ia e ke woko kele ka maiki e o leo lai whaua e oki ka kou maku. Ia sauni e. Tumanao e te tūlai nei tai au. Staimi whawheiloa e tātou whailaunga o ke mga usus tātou pesen nei tai au. Ia ngai alu le te whaatalofa. Sau foi e whawheiloa i le au na le tua. I le nei tai au, e la usu mai tātou pese. Ia ka kou whaasolo atu le i vaenga o le nei tai au mo tātou maafutanga. Hallelujah. Amen. Yeah. Come on team, usu mai tātou pese. Ia, tūlau no foa, alu e whaatalofa, sau e whaatalofa e tātou. Pai lauga i nei tai au, ma le tua. Whaatalofa i tātou mātua whaleanganga.
ave ye sau pati le atua. Whawhetai, tātou walala mai lalo. Ia, tūlai me pere tātou au tō teo whamulmuli. Leila. Ia, mana iau pole pesi, lo wanganga, au ai mai, o te mo o mia. Ai manga o mia ka kou lea nganga o lea tua. Ke roe ke mango malo i lea nganga o lea tua. E ke malosi i lea nganga o lea tua. Ya se lea nganga i ke, amen. E ke alu i luma, e alu i kua, e alu i au kafa. Manga kua, e leo a o lea tua. Amen. Ia koe ave sau pati nei tai au. Lea nganga, ia. Me lea ngō mga au ai se i whaafeiloa i alka kou mafutanga. Ngō lako ai lole i lalo. You know why? Because you know sometimes e avea ka kou pol kalame mga kou me whai e. Kau whao ai le vi ingo lea tua isi kai. Langa lea se si mea ngale ngai sau, pe au le pese, e le o au. A o oi. Nga e sau o ngau lea tua. Amen. E ke fo'i ma whaamanguyanga. Ai e sau o ngau pasta. E ma fo ngia sau le mea kasi. Amen. Le nganga whaaloalo e whaafeiloa i le nei tai au le tātou mafutanga. I mātua o le whale. Na yu tātou mātua whaalea nganga. Amen. Le ave sau pati mo na yu tātou mātua whaalea nganga. Paki. Ke leo kai mia o mais ka kan ko paki le a fa ko ke paki pati mo tātou mātua whaalea nganga. Amen. Langa o le ka ingo le fina ngalo le tua lo ka ko ngalu due. E le uia le ko isi mea. Amen. Fa feiloa i lo tātou ainga nei tai au. Senga o to ina le u whainga luenga ia o ao. Tia kono mo lātou whaltua. Ainga matapa au, whale upolu, whale tua matausi, le mā losi o le whina ngalo le atua. I tupulanga tala vaulu nei tae au. Ia vi ia le atua. Whātalofa fo i se wo wasis mai nei tae au. It's good to have you and it's good to see you in the house of the Lord. Le mātou te talo. Ia ngā le leile atua ma whaamanu i atu i a te oi. Koe sau. Maso ngā sau ai pia. Hallelujah. Whailoa ai fwoi nisi o mai mo mai nei tae au. I lunga le tātou live stream. Ia. O le suafa lavo Yesu. Le mafua ango mea uma. Se avanoa tā ua e whailoa i nei tae au. Le nganga whaaloalo. Tātou whailaunga, ia le tātou ke speaker fo. O le nei tae au, o le sunga ia whaitala, tau ipu, ma le whaitua ia eria pa. Mai sau pati. Ia, whaatai le atua. Whaatai fo tamao, no le awa no tu ina mai atia ue tai e le tātou Sauniga le nei tae au. Ai whaatai silia i le atua o le awa no tātou mafutai, ma lana au auna. Ma le whaitua. O ngisi a mafuanga ma ngisi mea. O mea ngā i o le whina ngalo le atua ma le wala aunga le atua. Langa o le wala aunga le atua e maua lunga i mea uma lafa. Whaaftai le atua, whaamalo ngā lue, whaamalo fo i le ono sai le whina ngalo le ali. O sa moa e le ula i eisi whaipopo. Ai whaamalo le ngā lue. O wo fo i le fio anga le o sangone ma paava aivo ia. E le whai ngofi. Ai whaafitai le atua. E kaimi ngā whea i tāla inga, la onga tuispa ia ma o atu ma asiasi ai. Ai whaafikai le atua. O le waka makua i wholava ma whailo koro, ma whaila ka whanga. A le ai ngā lulu e a le au auna le atua i le whina lore. E ngā ole me whai ama kongi fo le solori. Ia ai whaafitai le atua. Nei tau ngisi kala. Ia ai manga ia le atatou o le upa le atua. Le nganga whaaloalo. Whaafeiloa i tātou whailau ma le tae au. Ia, mai sau pati. Hallelujah. Thank you, worship team.
Taylor Sungalia Tangaloa. I'm going to miss a party if you feel the presence of God this morning. Thank you for the worship leaders and worship singers and instrumental players. I was so blessed. Amen. Amen. Where God's spiritual, there is liberty. Le meile ngango le tua ye sa tonga lan fanau. Fa tai le tua I me umalava. Au le face fam talanga mo bon fa talo fa tule. Sunga le fa fenga ngal mana ye mes fo animum. Ya mes fo no fa no ba ye le kalesia yo ne tulang fa lupe. Ya sunga to ina e mes o o matia kono le kalesia ya fa talo fa ya joy. Ya o mes fo ya ia pa ia mamalu falanga no ia kato mafuta nei tai po te o iai po te le o iai ele fa popo ele visenai se mamalu ia e ala I me umala peona tu inatu ainga ia te utou fa talo fa ia te utou nei tai au tu la toa o mali ia fa la un o tato tu I tono nei kale sia tai me umala ia ele ngaten fa talo fa tsunga fa vengainga ia langa fo ia le te o lor mtanga luenga malosi ia o te ronei e me mai sau pati viele tua sunga ngal mana ia o faitala fio taipu ia ai ono fo patu ia ai ono o fasto uta ia o manto ingal mangiangi ia o mangiangi amen ia bange o sunga ngal mangiangi. Ia samai tau tinonga meri short. O ma ua na whaolenga no ia wa amaoli. No te latu lau ma lusi lo langa mai tai le lo mtua 1979 40 something years ago. Ia ula tuloa amen. Ba wa yo ngai single nga temi. Pa mero wa ia ele o se au le lei por as ia veo se fa manu yanga tau fa malo sio o langa fa lenganga ai fa tai le tua ina ua mama futa fa po 1981 ia ma ka lue mai o le tarvo a lue mai o le tamama le tina se yo la 1993 ta siva I tonu ina veo ma fa fa lango ya va sai pani amen ma oli sai pani ia se yo 1997 ia val au mai lo Hawaii Sangone mai Hawaii. Amen. What a beautiful village. Sangone Hawaii. Yeah, my Lord. This is our 27th years. Lusul fito sangon mai to Sangone. Yeah, pe an sa nor sungai Tangaloa. Fisili mai, how come this far? What is your secret, Pastor? My secret is serving God, not the materialism. Ele o meu tino. Amene. Ia makiwa ku sa felo ma fale lo fa motu. Ia atu amile le sura ile kale CFF mal solo. Just only $40 a week. Amen. Ajelo mai Paulo ya Filipi o ina o lor fia ai o lor le maona o lor mativa o lor fa ra yo mea al message seria o lor ia to file mu o lor to itonga cha fa tailo manuia le kalisia manuia fo le sunga le mato te ta ia o ma komit fa foi ia manuia me umono le ro fo le tua amen. I want to sing a song ia te no o live 2009 o recording le ping ia te lo o ko ia but I try my best ia le number 3 please. Hallelujah.
Matu Temana Omia Jamaliangana Paia Matu Tifayai Olo Finangalo Elele I told you Masao I know Amalomana Lea Fano Niangana Itu inanama Olenei Lalu lai Omai Yasota itasi Oa Faingata lo sama omai Ilone Yolanga fia Tama fai Aia ongalue Ma ia tiumau Eola Hile fa avava Ama baia Tulea fa Ole amalu ole basan Ole au mai Loma lama lama Yasului ai We need the anointing of the Holy Spirit. Amen. Pamarosi. Tatu tem na umia le fa unga lo so ifu amlo wala awuna. Hallelujah. Matu temana omia. Mauringanga paia Matu te whaiai olo Finangalo Elele a tonu masao No amalomana Ole a whano lo ni Itu inananga ole nei lalolang omai yasota itasi Oa faingata lo jama omai ilone olanga fia tama fai Ia ongalue ma ia timau ola hile fa ama baia tulea fa ole amalu ole basan Ole au mai Loma lama lama Ia sulungi ai Uala Ia sulungi ai Uala emoni Ia sulungi ai Uala Sing one more song. Maybe say, "Oh my Father, for the two and later we need the anointing of the Holy Spirit." Amen. Hallelujah. Tajai mai oi, anganga pa ia. Tajai mai. Lead me, Holy Spirit, lead me. 9. Hallelujah. Start again, please.
Hallelujah. Tai mai lo ai tai mai o vai o te mana o mia le pai mai o lo nganga fi soan I taini fai ngata o le soifuanga Yesu pula mai o umata fa leanganga tai mai lo wali tai mai tai mai fa tonu mai io uneia Yesu tai mai nei fulanga ua kai fia vai lo tangata io ba benga mama tai mai lo wali tai mai Ia te tai oe pe tai au lenga pa ia. Hallelujah. I am tired and I need thy strength and power to guide me along my darkest time. Lord, just open my eyes that I might see. Oh, lead me, oh Lord, please lead me. Tai mai, fatonu mai, io unea. Yesu, tai mai, le nei fulanga ua fai ya ai lo tangata io babinga mamana tai mai lo wali tai mai oh lead me His guide me along the way. For if you lead me, I can go astray. Lord, just open my eyes that I might see. Oh, lead me, oh Lord, please lead me. Tai mai lo wali tai mai tai mai lo wali tai mai Hallelujah, hallelujah. Ma se su la utusi fatasi mau mo istau talanga ia te lo tolang pupu nei tai au ma utua nei tau talanga ia pe o nei wingo pe se lua pe ona tatou te mnao mia lea whauunga le nganga pa ia tatou tangata Pentekoso tatou te mnao mia lea ta inga o le nganga pa ia lo so I fua mo lo wola ona. This is my 43rd fasu tolu tau sanga o le olanga fa le nganga a mata mai le au talo vou sauai lava ia o te lewa ave mfai fi au ia I savai ia vi ia le tua la mana o mia mfai fi au savai amen ai alu sa mo we need two hearts nga mia ka ko faku ia luangi faku amen ele finga tala le tua ai finga tangata ai va tai le li finga o fie me uma pa so son mai le tua ia mata I lo so I fu mo wola ona tu sama fina ngano le tua fa tai fo mo tsulo tino iso
Ia o ni so na mātou tala wau whaatasi. Ia i ole intono lo o iei tono le whaaltanga vi ia le atua. Ia o tanga loa o se wo pele ia tia. Amen. Au iei Samoa. I always, this is my gift. I mentor, I equip. Amen. O so stala wau o le lo mai alofa. E o fai au le ia le atamai, me alofa le atamai, ia o ine lupa le tua. This is what I said, go forward. Go forward. God will use you mightily and powerfully. Amen. Lo tato mna umia ni fai ni fo mai lo tato mna umia. Ia ni tangata. Ia e family ele tu e tono le kalesia. The mission of God or the mission teaches God's heart beating. Amen. Fa missiona o le tatale o le fatu o le atua. Wingo le soifua o le atua o le fa missiona. Fa evangelia. Ele se lua tu le sumali sungale. Te olo al mtanga luenga ia te lo tasi nei evangelistic church, a sending out church. Amen. Ola le finangalo le atua le farainga tatou no foi bea. A great commission is to go and do the world and preach the gospel, baptizing them in the name of the Father and the name of the Spirit. Amen. Jumala solo tu sfatasi mau ile tu sengal wenga rom ta upue se fulu maleono. Amen. Eloe ia mo so nei foi kalesia o tele tangata famuina ia e alai. O ina upole tu. That's what we need. Amen. Now, me and tato faya onga mo upole tua. Amen. Tau po suma le ono tu sia. Ngan wenga ale nganga po ia i so i fua mo langa o la o apostolo. Te mana fai tau man fai upo ono se fangata fai upo se fulu. La mo stau talanga i le nei tae ao. Hallelujah, ma nei pata fai tau ia fela fua i mai ai. Tu se ngaruenga ale nganga po ia i so i fua o la apostolo suma le ono alon fai upo ono. Fangata fai upo se fulu. Amen, la tato fai tau ina fela fua i mai ai. Ma vai ona lato iane lea i ferukia ma le nuo kalatia. A ua vau ia ele nganga pa ia. A ua lato te tautala ili upu i asia. Ona ui whataftafe ane lea o i lato i musia wo o ifo i te roa. Kat feita va tasi no feu se fulu ia wai loa e ia le falinga on sauni ole o i mantou e o atu i Makedonia mantou o vala uina i mantou ele li e fola atu le tala lei se ila tou fambi mai le tu le dato feita uina o le fionga le tu o se fas feita o iai le fai upo iva ele o le fai upo atu te sa vaenga o fai upo sa wia i Makedonia mātou te mawhesoa soani mai a te i mātou. Sa wia i Makedonia ma e whesoa soani mai a te i mātou. E leo se text, e leo se telefoni. Amene. O le whalinga lea. Sau i Makedonia, Paulo whamal mole, sau i Makedonia, we need your help. Te lo foi o le mana onga lea o le finangalo o le atua le nei vai tau o lo tatou soifua mo le tatou soifua mo le tatou wola. Amene. Tele tangata lo mana o mia lau soaswani. Amene. O le whaola tanga e leo se mea tatou te nofo ai e peo se comfort zone. Amen. E fo le wa nofo walava lea o le se mei numa le se alu kua ai ngofo a. Amen.
Ai loa mo loa the Great Commission nga fai ai Yesu ina utoi tuma le tunga mau. Matai e lo suma valu fai pa suma valu se fa ngata luas full. O e fai nu umam so. Amen. Pa partiso le sua fo le tua tama le alo ma le nganga paia. Amen. Fo ai ata te o le mana ma le pule sori ai ngata ma karava. Amen. O le autu le nei tai au. Ustai ile nganga paia tatou te whaatau wai o miti mawhalinga. We must obey the leading of the Holy Spirit that fulfill mission and vision. Amen. O le nganga paia, e stemi tatou te manatu, la nga lue le nganga paia i whengenga tuai. O le nganga paia le whengenga tuai, peise i e sipeso tangata e alu iai. Amen. Alu ia Saulo, le tupu mo Israelu. Amen. Aina wale whare tonu Saulo, na eselo le nganga paia, alu ia Samasoni. Tumu o ia le nganga paia, no whawhati lea, ma whai le fai te to'o le ai manu mamo le maunga. Amen. Ana iai te mina te talo i e mai le atua. To e mai a le so swani. To e mai a le nganga paia whamulu mole le malosi a tau o te tau iai o mata i o sali e Filistia. Amen. E pia fōringa e speso tangata ngā ioi iai le nganga paia. E whai mai o elu mtau pe lua whai po lua suma le valu. O na aso e ngā tai. O te lilingi whaila ua nganga paia i lungo tangata uma. E le speso. O e mau le tangata anu ese. Le iso toto Israelu, le iso toto Israelu. A whai mai le tu e wala i au elu. O te lilingi whai a vesili o a whea aso ngā tai. This is nowadays. Amen. Ma ngai era fa opunga yo lu ma na papatiso le mai ona profeta lo to atali mo to afine. Daughters and son will prophesy. Ele se lu atu. Vai temi o tupulanga talo vou. Amen. Telo tupulanga talo vou fana inga le tua. Me se worship team this morning. Amen. Me se party mo worship team, worship leader, instrument players. That's mission. Amen. Ang sumali tayo. Istelman na yun melo yele presence. Presence le atua te la ngona lu sautonga. Amen. Amen. Talavou mo le taimio tu perfeta. Amen. Afa fine mantali. It's time to stand up and prophesy the lost world. Amen. O le tatou taua, o le tatou ambition, ele o te tono le lotu. Amen. Amen. Te lo isteme, te awa fusu le lotu. I think the thing, I came here in 1976, but only 19 years old. Okay, ngofo i lunga i for Western Spring. My pa Mali, Hallelujah. Two big brothers. Hallelujah. Ross Stewart. Hallelujah. Ele fala inga. Au ke ngofo le street e ngofo sa mangi a Ricky Street. I bosong i Kwelin. Ba ke ngofo sa mangi au ke le fala inga. Lau ke alu la mosa. So ingo. Le sa la mosa nga vai tau. E la walo maka maka lo le sia so mai le Saupa malimranga whalers. Amen. Pese le sa fa sau le whalers wa mesel. Le sa. Ai maka ai. Pegam giki fasto. O ke mai kau male upu al pese a pa mali. Ke lo puana kuse pa mali le pese. Fa mali pese pa mali. Pass it on. Pass it on. I feel always a fan. Pa mali ngai ke lo fa ke pese. Pass it on.
Ke lo le whaalukanga. Se leo se me ke lima uai. Pass it on. Pass it on. Amen. Famala upo le pese. Let's quotation o pa mario upo fa upo le langa pese. If you live for yourself, you'll die in vain. Te oki se oki ki ngā pe awhaia, you're selfish, you're living a selfish way. If a meles whai upo lua. But if you live for others, you will live again. Te le upo whaolenga, a upo le pese. Winga to anga pasi, ma ave whaoletanga, next generation, you will live again. E lopo spese Bob Mali lo fa pe mai Amerika mai se ku fa wali Jamaica fa mole mole se pas mai lo ko pas mai le o anga ya auto ma ko ke olai. Amen. O kango o fa li liu le ku fa le nganga ke lo le ata tonu no i tanto. Amen. Te mo lam tau pumbo mbuo tu se nga luenga fa mai Yesu. I want to ua o to Jerusalem ai fatali. Amen. Tau pas fun mar fa su lima su mole ono le Ioane. Lo ta ua Yesu a o male so soani le na te fai lo te o to memoni. A o male so soani le fai moli mau ya ta ya Yesu. A o male so soani le na te fai lo te o to la sala le mi o to nu mar fa sinonga. Amen. Fa mai Yesu le aso le la siti e langi lungo le mango olive. Na ruenga mo mua am ta afai upo lima. Aua to ua Jerusalema, but wait. Amen. Ingo fain ma fi filinga ba ko isangongi. Ili fa ingo fi. Ta ko ye Samoa le se singa le le se le ke fi le se Samoa. Ta ko mai ma ki vo ta to ainga. Amen. Ave me ya ingo ba me mang yang I fa si ko ko le yo ba si ko le yo mang yang ya yo sa voi. Amen. Fema upo ko inga yaso I ako wo feoki o salim salamo. Amen. Amen. Ke lo walu finangalo le to wait. Wait. Lenga se se lo filinga ma ngai yo le bele. My destination, my choice. Amen. As a say lo choice, your destination will be failed. Amen. Te lo isteme falta to filinga va yo mata tu lo. Ali unga. El fail. Amen. La mai sangone le se tema tasiva I fitu. Ke topa November Tesema fama yoe. Malina fama sina. We get down on our knees, we fast. Amen. Ngang pa ia, fa mole mole na fetalai, il ngal wenga do mo mo fa po lima, wait. In o confirm o ma o mala wa winga o sangone. Here we are. 27 years is not a long time. Amen. Ai anu bala awale tua lusu fitu tau sanga le se metele. Amen. Ola Yesu fatal. Amen. Na papatiso ina Ioane le vai fa upula lo ifo a auto papatiso o to le nganga pa ia le tele ni aso vai. Amen. Mal fisile la uri. Yesu we wa fe to fota I mai malo o Israel. Amen. Ai baba ni wa gaunga I le ko ko fo fa Hamas mal jihad. Hezbollah. Terrorism. Amen. Ma baba ia tu. O le alanga Israel wa fe e sa lo to I ma to le tu. Amen. Ke lo la wa ma fo ye. O le taimi o le nganga pa ia mo nu ese. Amen. O le taimi o le tatu wo le tua. Amen. La fa mai Ioane mtau mo mo fa sumaltasi e le loto
e whaolei nai, mai, na fio mai o ia ilona nua ele italia ona tangata. Au lato umaro e italia o ia ma whatua tua ilona suafa. A vato ele manuia ta ua lato whanau le tua. Amen. What a blessing. O manatu mai le tua. Papongi sa mata lona nuu. A se urufale atu nu ese. Amen. Malo, o fai upe fitu. O fai upe valu ngā mtau mumumua ngā ruenga. E maua e utou ni mana. Pe a fia i fore ngā pa i e lunga e te utou, on whailo utou mamori mau i a te au Yesu lea. Amen. A mata o Yerusalema, Utaia, Samaria, o lava tulu inga lo langi. Te Lord, the main purpose, the primary purpose of why God gave His Holy Spirit to evangelize the world. Maua e utou ni mana. Amen. O lale mana. O le ability, o le mawhai. Maua e utou le dunamis, dynamites. Te le manga le nganga pa ia. E le upo e lengi o le dunamis. Whapalangi o le dynamites. E maua e utou le pomu lea pe le pomu atomika. Tau te mawhai ai ona evangelize the world. O lo wala umele la langi. Fa mo le mole ma tau te mna o mia lau so soani. Amen. Amen. Dunamis. O le mana. It's atomic bomb. Ale su e maole I uma le fono 1999 ma I foi Samoa 1999 foi Azusa Street. Number 12 Azusa Street where Williams Seymour ta mauli lenga pa dingi mai lenga pa Fish Revival. Lenga mata mai le Assembly of God or Revival. Mato wo foi ka go fongo ka kom tanga ruenga. You know, la wo ku le inveske Azusa University. Amen. Alo fa manatu pe alo ka kia pele mele nga yele number 12 se fulu male lu o le street lea o ina mo ai tangata o Azusa o se fale wa mu ai le fa umatia. Amen. Kala ngona le mano le nganga pai. Amen. Te lo foi toi faile se lauto usanga lua fe suma le ono. Le tu te tala I fo le me la baleana foi I le Azusa Street. Ma ona le fono lea ma o ma ilunga I Tesema I Colorado. Avene ma o le angolom tua mama kamakali. Mama kamakali akale. Le va le avele pomu le atomic bomb. 1945 lenga si lima ai surrender ai Japan. Amen. Ke la utala ng fai. Yo fo se Japan I pe sa makamakali ngai pompo. Ngi va lele. Amen. O la to luma le. Amen. Tele o male termine. La influence la vale. Fana nau meu tu lo tinai le ato tino pepe. Su e tua o ma forma le pomule 45 nearly 80 years ago. Amen. Dynamites, dunamis. Ke lo le ngang pa ia, ele o liu. E o ma le termine. So many lives are influenced, so many souls are saved. Aisha, o la nga lue, dynamite le tua, dunamis le tua. Ia nganga o tangata ia whaolaina. Speaking in tongues, saka para la Syria la mama. People were speaking in tongues. People see vision and dreams. Ai tangata I whalinga mamiti. Aisha, the Holy Spirit is still working. And maua o tōne mana. Pea fia I wholenga ngā pa ia I lunga te o tō whai o tō mamoni mau. Wale mana onga le tuana maile ngā pa ia to save the lost world. Amen. O tā ua lamutanga. Ma saingo ngana o ia I pep upo le God mission is God's heart. O whae vingilia o le whatulo le tu. Ai wha sa o le si whai a onga mali pasta whai tala. Is God heart beating.
O le whamisiona, o le tātā o le whatu o le atua. Amen. There are so many lost souls. So many people are hungry for God. Mai le upo o le miti lenga, whalinga lenga, whaari ya Paulo Masila. Sau I Macedonia, we need your help. Amen. Tātou te mara o mia le whaunga I whaolaina tangata. Amen. Mai tau pe lua, e upunga e whae lunga maia. O fo le aso Pentecost, o le la fio mai le nganga paia. Na yei lau lantou mea tasi, ma le loto e tasi. Whafo sei mai leo ne tā lili mai le langi e peo se matangi wa angi tele mai. Whatumu mai le whare sa lantou no whai. Wai loe lantou lau lau whaiva peisi e le afi o vavaina o no whai o lantou lunga. Mai le whai ufu e pa, e wha, wa whatu tumuina I lantou le nganga paia. O nā fua leo no lantou tautala I ngana e se. E ala. Ia nganga e fo ina mai le nganga paia ia te lantou. Kalesia, e leo suia le atua. Amen. Tātou la ngona nei tai au, mana o le atua. Amen. O lo iai o ia le menei so soani ia joy. Amen. O le kalesia le Antioka I Suria. Le mtau pe suma le tolu. Le kalesia le ia mantua le headquarter o Yerusalema. Le iai Peterum. Are kalesia le Antioka I Suria. E lua Antioka I Suria o le Antioka I Pistia. Antioka I Suria e whaingoinga o le sending out church. O inga lo lotu wai Paulo Mpanapa. O mai leo le ngang pa ia la mtanga. Sa iaia o ao mwhaia o ngai tonu mperfeta. E whetalai le ngang mai to tofi mo wau. Paulo Mpanapa. Amen. O luai whaingawalia na mai tono le kalesia lea. Amen. Kalesia. Ele ngona kola le tua. You got to have your workmates, young people, school people. You got your schoolmates. Ele I whaola ina. Amen. Kile ka waru Samoa. Kile ka waru Papua New Guinea. Amen. Your extended family ele I whaola ina. Amen. Ola mana onga le tua. Ta u ye whaola tanga. Amen. O ilana o mai Paulo Mapanapa le lamalanga mo fa missionary. E ka wole sending out church, evangelistic church. O lotu e lo fa missiona. E la lolangi. Te lo e istabi. We focus on problems, anxiety, difficulties. Our ngalo ya te tātou Great Commission. People will die. But all of them, okay, kangaka every day. They are not safe. They will fusu le kalesia. Amen. That's right. Come on. All of Paulo, Bapanapa. Ave la ave atu pa te lo ngati mala mala mtau pe suma le ono. Mtau pe suma todo suma fa. Ave la to pa o John Mark. Amen. Yon ma recollen to see al tu se ma recollen tina e anga la fe pito lunga le na fe lo ai. Na so o malenga pa ia le na fa ia le. Fa mantunga muri ala fio Yesu. E maliu Tesema. Amen. Ele ilo e ngungul tu se pa ia plamento fo ia le usole. Talavou. Awa se toi fo ia tu wanga wenga le tu. O tu wolo tama. Amen. There is no other place like home. Lei se si ainga ke mau ku sa ke mau wali fia ku sa mlo ainga. No other place. Ma sang ba mai lo tina. Ya o. Foi la ka fa ngau foi fa ngau fa ngau. Ai sa wa fa ku mam se fo mai lo u ai ngau fo si lo matua. Agora ka o kolval so ko kinga e fo. Amen. Ai fa utala se fa ile si ainga. Le vili leo a sa ave o loka.
There is no other place like home. Amen. Ilei loa e ngutus pa ia Prime tu ua John Mark. Ia Paulo Mpanapa. Mana toi fo ila ia mana ia me fo ia. Ele fo ia kema ho len fo ila lang. Ai fo ia ngata len toi fo ia. Ile melo ia headquarter o Jerusalem. Umalea o le la malanga mo mualea. To fai atu al bai ungal fai pesuma lim tau pesuma lima tu sanga luanga. To fai Paulo. Ya pa na pasawia, we need follow up. Ka ko vai karesia leng fa ku gamlanga mo mua. Ave mai pa na pa. Ka o ma ave ka ko ave ko pa. Amen. Amen. Ile fa ai nga fi ko benga le tua. Amen. E ka sengi la uia. Eu pe uso la tama pe uso la tina. Male upo pana pa let's go with John Mark. Ai fa longo upunga iai mita upunga suma lima. Fai unga ona ti ngai leo la loto. La valna upeta mai do. Momisa. Amen. Fese sia i te lor banga yo is fese sia i stemi. Nga ver fese sia i ngan uai tim talai. Amen. O Paulo Masila ai o panapa ma yone mareko. E si fa fita uli o mai. Ona tuitinga le se mele ele se mele lei. Amen. So se tano a ele me ka ole aru fa fo exit mala mala luma. Don't go back. Amen. So se puanga, so se fangata, ma ai po fela po pula mala moleli. And it's turned to be a blessing. Amen. O fa manuianga la lewa mau ai Paulo Mpanapa. Wa lua tim kala. Amen. Ye lawa mai le tala inga pe o tato faita wina. Wo mai la ua wo mai karatia. Amen. O natu lea o la wari ai fa mai wa va o ia la ua le nganga pa ia. Va o ia la ua le nganga pa ia. Awana i tau tala le upu i Asia. Amen. Te lo e le nganga pa ia. Na te loa me ngai lo mafau. Fauna te loa me i luma. Na te mana o mia nganga i a whaolaina. Amen. Ma leo Paulo e panapa. Tano nofo. Tau stai i le mele fai me nganga pa ia. Au ka kau kala upu i Asia. Tano fonofo. Amen. Lesi te manga ia. Au ke fai se mea. Just meditate. In the secret place you can feel the presence of God. Amen. Mai Paulo ia sila o tateo. Kau ska i le nganga pa ia. Fa wanga tu na ua la oi. Ferukia i Musia. Ai fai baile nganga pa ia. Aua te lua. Amen. Ai te lor fe au le nganga pa ia. La faali mai i miti i mawhalinga. Kalesia. Miti i mawhalinga. E renga o me whale nganga i te manubi ai. Ai fai isau whaatoanga ma sengo gawa o inya lau i kalesia. Tau mai inga o miti. Amen. A fai ki mga o mies fale apa ele kau sanga se fai lele i mawaru fale apa. That's your dream. O lo ai mamao nga. Amen. No foro da ua. Ai moe Paulo le si. Moe Paulo le po. And he said vision. He saw a vision. O le tau le lea o lo tu mai Makedonia mfape mai. Paulo. O mai Makedonia, we need your help. Ma ngai o le meo leu si sta i le nganga pa ia. Amen. Ta kei roi tangata lai mana o mia le so swani. Amen. Ta kei le manga o mika ka lau. Amen. Milionea, Bill Gates. Mark Zuckerberg. Lo wi milionea ia. Amen. Ta kei manga o mia tangata lai mana o mia lo so swani. Amen. Ma Yesu love your neighbor. Mai kau le lo ia ngā us mai nei pa.
Umang fail fa kala le Yesu Samaria le fa malo Yesu umang fail tala o ila lo nei pa mai o le o lo mna o mbia le fisoswani amen o le o lo mna o mbia le fisoswani o lo utua o ile ula Paulo masila ustai ile falinga o mai telo atu Makedonia o sei tu malo alo ia istama ia kalesia ju tonu amen o Filipi amen leu tu o tu se Filipi joy amen ai ustai te inga le nganga pa ia then you receive choice mari si upo Filipi ngal tau pe tolu mo mua fa mai rejoice in the Lord always, and I will say rejoice. E ma fua mai le ustai o ona ia le tua i le falinga no mai. Me wo atu la uo e o le kalesia faila to fontalo uta farvai tafe. Amen. Monta tala le tua le loto le sfafine. Amen. Fino lona nuo tua tira tu e tua kalesia fitu lo tu se falinga. Ile se kalesia pikisi le anga ngule. Amen. Ke lo isi kai mi ka ke mai a inga le tau loa manu le manga ia. Ai a fa nga o le tua. Amen. Fa nga to tua. Au la unga Paulo le sole fa mai ka tala le tua le loto o le tia le langa ia pauli. She's a millionaire. Amen. Ia pauli o foi tupu o foi fai tau langa. Ai no te tala e Paulo loto al fine lea. Fa mai lan fam talanga ya Paulo Masila. Paulo Masila a faulo ta ua a ul tangata ftina fa tua. This is my house. Fa ngalu fale lea. Amen. Fa ngalu fale le fel dato lo au ka ko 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 le melo il vai tafi. Kale sia vesili mai ai sia. Bo fa ola nei Filipi ma fa ola nei fine. Langa ia pa o Itali, they obey the leading and the guiding of the Holy Spirit. Paul and Silas obey the leading and the guiding of the Holy Spirit through vision and dreams. Kalesia ni tau. Fauna le tu. Mo oema. We need that anointing. Amen. We need the fulfillment. Kilo is tangata fa misi mo kiyo magko papakiso lang ang paiya le ai papatisonga lang ang paiya once. But what we need every day, every morning, we need the fulfillment of the Holy Spirit. Fatasi e baptizo lang ang paiya le vai tasim baptizo le vai. Amen. Our fulfillment of the Holy Spirit every morning kako greu kau matangata. Mai Paulo e Efeso yo tolo to tele bale malosi lo mana. Ba tatu tele o tau matangata. Awanga leanga mali el pouriuri. Lo fala ve lave lo so ifu ma wola. We need the fulfillment. E mga umbia le melen tatu langona nel child praise and worship. That's the fulfillment of the Holy Spirit. Amen. We need the Holy Spirit. Amen. Laku ia penny in 2003 Samoa. Kaulala kusiole. Good morning, Holy Spirit. Amen. E kaulaka kusi le fa pera mere. Se tangata le lenga poia. Ke lo fa ka wakunga. The Holy Spirit is a person. Amen. Pata lo fa ye. Amen. We need that intimacy relationship with the Holy Spirit. So fu mal dia speaking tantara kitika la sapa papara la si. Mili mala mai lo ma fo fa. Sealing ai parpalar ki Apollo le fa. The devil will bite the tongue if you speaking in tongues. Aisa ele mana malama. Even you, your mind. Mangalan upo Paulo nga man mo kon itom tap sumarfa. But edify yourself. Fa mano cielo nganga e hala lu tau tala nganga paia.
Inga ngana ese. Te whaalongo e whaamalo sia lo nganga waile malama. This is the battlefield of the devil. Our mind, your mind and my mind. Le vai Paulo, ia Roma, present yourself a living sacrifice, holy and acceptable. That is your reasonable service. Or if you see, what is your reasonable service? Present ourselves a living sacrifice, holy and acceptable. Have a mother be not be conformed to the pattern of this world, but be transformed by a renewal of our mind. Auni o tātou a mia whātasi malalangi ai e whiliwa ina le whaafawino lo mawhawhau. Amen. O umatala unga nei tai au. Kalesia. We need the Holy Spirit. Amen. We need that intimacy relationship with the Holy Spirit. Ele loa lo to lua menga ke whaia tama. Ele loa fo e oe tama ele tama me le whaia lo to lua. But the Holy Spirit will reveal to you ta whaia te vali e tusa. Ma le fine ngalo le atua. Ele upo e Catherine Gumen. Fine le na whaolai na ia. Penny Hinn. Catherine Gumen. O missionary whawhinge le powerful. Whaolai ngai. Alanga la ungal finger mai. God's not looking for a golden vessel or a silver vessel. God is looking for the most yielded vessel. Kalesia. Olo loto. It's not your gift. You can sing, you can dance, whatever gifted you by God. Your life, your intimacy relation with the Holy Spirit. That's what God needs. Family mai le tu on nei tai. Ono sua foi su. Amen. Eba tatu tu lai mai family mole. Worship singers, please. Eba mia o ia nei tai. Sao ia te ia nei tai. I surrender. The room, Lord, to be my blessed Savior. Lord, to be my blessed Savior, I surrender. Sing again, I surrender all. I surrender. I surrender all. I surrender all. Oh, to be, oh my blessed Savior, I surrender. What pretty boy, I'm now be a Yesu le ngapaya. No one in the tire. I surrender all.
Kalesia nei tayo. Paya lengang paya. Yo totalan me do teolai. Our intimacy relation with you, Holy Spirit. Our communion. Our fellowship. Our partnership with you, Holy Spirit. Kalesia. Holy Spirit is real. God, Upula, Catherine Guman, God is not looking for a silver vessel. Bete Aulei, Bete millionaire, that's not what God is looking for. God is not looking for a silver vessel, but He is looking for a most yielded vessel. Mana umia se loto nga wai ate. Amen. Mai Paulo e katia. O ti fata si mau makeriso le te ola, au keriso ola ia tia. O le ola fau te ola ia so mau te ola fatu tua le ano le tua. O le na faa ola ina. Amen. Amen ko mai I surrender all. Fa yeso mana onga. O lo sunga lo tapes. I surrender all. Surrendered all. You know, para le pomule 1945 Hiroshima, motule Japan. Japanese will surrender. Mala to fam talang America, we surrendered all. Mato feiga. Mato lo mato tele ma faya semea. America sa malangang kapengan mitaya. We are nothing. We are only vessels. Pat fatai le tua le ngang pa ia o taua ngai le lava ipu. Mai Paulo ya kolonito o ya te mato le ipo mea. Amen. Ile nei fale a pitanga pala. Amen. Lo sau nei tai au, ise fu man nei tai au. Will you lift up your hands, please? Oh no, ka ko uma. Fa le ina fa te tua. Emi te le fa te tai me upo le talo le fa tai ta mai. O fa longo la up. O a ule nei. Yesu e fa nga mai ata. I o la ngona lo leo nga paia. I o faia me uma. Tusa ma lo fina ngalo. Fa tai o fa o lai. Fa tai o lo te le tu la fo ina. Yo ole ngata anga ole nei la rolanga fa ftai we fa malo lo le tino fa ftai we fa sa loto lo wanga fa ftai u file mulo ma fa ono oe ava tu le vi inga ya te ole nei taia ono Yesu. Shall we keep the clap offering and do the Lord? Hallelujah, hallelujah. Ia fasanga le situ kataro foyai kai family le tua. I surrender all. I surrender all. Oh, sweet, be my blessed Savior. Holy name, boy. Holy name, holy name, holy name, boy.
Hallelujah. Communion is for remembering. Amen. O tatou toi manatu me na whaia se tasi. Mo oe. Mo au. Ele upua Isaia le whape 5:3 Isaia. Oai e tali tonu le mato upu e tau nongonongo. Whalia ia te alue ao Iova. Tupua e oie pe sta tupu. Iona luma. Pespo ngai le nuna o mati i le au le lei. Pela le lei a tatou vava ai a te ia i a tatou mana o ia te. O ino sia o ia matu la fo ina tangata. O le tangata whanoa noa. Ua masani maliti ina. E moni. Wana tau ave o tatou tinga. Wana tau ave o tatou manua. Tatou manatu o teia o ia matu la fo ina le atua. Ai whai upe lima a loona whala palapa. Ua malolo ai tatou. By his stripes we are healed. By his stripes we are healed. E no ta ua leo liu le tu. Le iai le tu o le mena i. O mwana o se wha manatu o se mena whaia. E se tangata na rofa ia. Toi taunga e oti, taunga o oti. But he came and died for us. Tale sia le tai au. E leo suia lo na mana wha malolo. Te lo le filia si wha elu le tu se. Fiku se lau, koe kia walu se lau tau sanga an perfeta Isaia. Ai le e fio mai e sui. O le unbelief. Wai e tali tonu. Le mato upo e tau longlong atu. O le matanga le upo Isaia 5 le tolu o le tau polan tusi. Penga e lotu. Penga e whaola inga. Au ele tali tonu. I le mana whai wavenga o le tu e wha maroroa. Amen. Ma Isaia o e tali tonu. Lua fesili na matal salamo le 5 le tolu le o Isaia. O e tali tonu le mato upo tau longlong atu. Whalia ia te aile au Iova. Lua fesili. Anga tali atua. Wa mangingo a ko ole talinga Isaia. Manato Israelu. E manatu Israelu. E fio mana la to Mesia le langi. Amen. E fa taile tua. Tau i mai o ia se wala mau lalo e tau ia te oe ma. O le wala le tate ma wad fai. Amen. O le ta ui lalo. O le ta manu malo le. Ele na wauna lo tau. Ma fa le nganga le se lua tau iole. Si o komiti fa fo e fa maros tu la fono i tonu au te ronei. Kai non lotto. Thank you, Mom. Annie. Thank you for your children. Thanks for your church. Amen. Fae ina. Ola mataila. Amen. Ele selu atu. E tatou avervi inga. Na sau o ia. Peia se polonga. Mai polo ia Filipi. You must have this mind that was in Jesus Christ. Ia te o tonu manatu le sa ia Kristo Yesu. Le manatu ia se mea whaoa ina tu so ia mane tu ana wha maulalo ia te ia. Ma winga whatas se peo le polonga. O na oti se o langa matanga. Se te oti matanga. E wha mai whai upuel. E ivole. O le Filipina dua. O le mea lea ua watu e te suafa e sili suafa umulama. E ifo le langi. Ifo le lalolangi. E ifo ia i lalolangi. O le wana le whaeina. Is humble ourselves. Amen. Tatu i talo wha te iau e tamai. Mātou wawangai alo tino ma lepe ma lau toto. Le rie o mātou i loa le rie. Le e fio mai. Le e fio mai e loa le tangata. O oe lea o le atua wa e fio mai e ola e peo le tangata. Wa winga e peo spolonga. Tau le tangata o le awana o le mātou whaeina. Is humble ourselves. And sacrifice ourselves spiritually. Yo mato wola falenganga ina yao nga moe. Abuia ngal mele mana meni me sen no falo le paia le kale si on tu lang falupe. Ai mai famluia nei famantunga le tai au vem famluianga le le mato te vava ye tu.
E matua o lo mama I le ria o le whanamato mafuta. Father, there is no destiny in prayer. Lei se mama I tarasanga o e whatua tua ia te o e pai atu iai. E lava se whale mai o iai o tangata matutua I maota malawa o iai. We read about your word, by your stripes we are healed. Oh, whalavalava. E malolo ai o matutua. Whamaruia e whaipisi nisi. E le poto, vai ala tau whaalinga ma miti e whanatia e pisi nisi e manuia. Wia a inga manuia le karesia. Whanau iei le whaunga le whaiunga le nei tau sanga. E o le kolisi o e o le universite o e nisi o lo. A o onga le i al matu te talo. Whamanuia o ele tu e a te nato. I lo suafa Yesu o matu wolen wala o tuai whapa iam whamanuia le a reto. Mato whai am whatusa o lo tino. Ele ngate lele waina o mato whai whatusa o lo toto nei taia. Ono Yesu. Amene. Lau man whalo alo. Ana auna lo. Ngā lulua le lau lau o whaman tunga nei taia. Hallelujah. Hallelujah. Upo l'apostolo I le caresia con nito lo mtau con nito mo moso maltas. Wa foi no mo mai le ri. Ile mo mai stal tonunga. Ile mo mai se lotu. Ile mo mai professa. Wa foi mo ina mai le ri il mele tu ina tu ya to. Le pona falata Yesu. O ia tango le reto tofi fa peatu. Ro tino nei tofi fai maso yo to. O maleona angolei le waina fa peatu le pune o fa mantunga lo toto. Wale fa mangalo ingo ang sala. Kale sia le taiao. O lo ile mana. Ile tino male toto le ri. Mal tu sei Peru. The God we serve is never changes. Yesterday, today and forever. Ele ni ule tua. A faina ia faia le lua afe mo tuku tau sanga tau ai. He is still revealing his power. So you and me, we are believers. Hallelujah. Hallelujah.
ave o tō poto. Tiusu po iu teia. O tō e mana o mia whailonga ave mau tō. But that man was crucified on the cross. O le mana lea. O le tua i e u whaore. Ai au. Mana ongo ia toi, spiritually, mentally, physically. That's the answer of your needs. Ali mele tua. Mele roma varu, fai pe tosu ma lua, fai ule fa pepele ina ia lo na alo to tas. Au ina mai. Mele le upa Paulo e Roma, a fai ule fa pepele ina le alo to tas le tua mo sau. Le sau e o ia ma me uma. E te mana o le tai au. Na o ele tali o lo mana onga. Na tatu sau le talia. E tino mo toto le li le tai. Tatu tali. Avel faafetai na ua tali o ia i lo mana onga. By faith, you accomplish your need. Mai maua le tali o lo mana onga. Faafetai le tua i lau whamalolonga. Lau wonga ngan mo le mana me ani. E la ono sa'i ma lo la ola whataritari ia toi. Nau whaalo mo le paia le kare sia faafetai na mai. Matu roe la mo le tua le tali o matu mana onga. O matu whaitau le rie lau o fionga. Lei sesina e turia e te lei whamalolonga e te lia. O mai ate o le tai au lau whamalolonga ma lau whaunga. Mitin whalinga e whailoa i lau au auna. Te o loa le kalesia ma le whalitua. Ia no whato o mano whatofi o le kalesia. Sunga ia wao mto ina e meisio tia kono. Ia voi ma mamalu para ngadu pe ona matu ia ile ria na yo matu family ia oele ia mo fanau lo fengai ma onga a mi fai unga le ria o me uma pe ona matu ia ile tau sanga we start strong and finish right a te umatu ile unga me uma faftai sa e ia me uma ne suma le uma sina sa e tau tai mai leo mai pui matou fo ia le biinga o whaftai lau fio. Unei me umo manto wole marau tua iala le suafa o Yesu. And all God's people say, Amen, Amen. Ia, nā tu ia, nā wauna. Au mai tātou lana mai lano. Au mai tātou ipole. Tātou whamantunga. Amen. Kai ana wauna. Au au mtia kono lātou ngā lua leitai au. Hallelujah. Ya, tato taulanga, suwai, mabole, ya, au mai tato wipo, tato wanga tu le mai wino, tato Sauniga, neta yao.
Ave ye sau pati le atua. E tula ia le tai au. Ato sauni le fai wina tatou matana. O lo mamalu le li ie sa matou iai le amataina. Le lava ua matou fai wina ai le nei tapu ainga. Matou te toi whape atu ma le anganga whaftai. Ia tu mau ia te oe lo lava vi inga. Whaftai lo whetalai mai le nei tai au e ala ia ufiong. Whai lea ma wha manatu ma lui tau i o matou o langa. Matou te mana o mia pea oe anganga pa ia. E le ngata o le nei tai au. A o aso uma o la matou au au nanga. Whamanuia lau au au na hala i lo fina ngalo i le nei tai au. Ia ua nei mawai lau whaau unga ia i la ua. A wā tofi mati ute ma le ngā luenga wa e wala uinai. Mana o ngā le li ia e peo na malanga mai ai lau au au na. E le ai lava se mea e lilo i lau si la whanga. Anga le lei fuafuanga o le whai ngā malanga o totoia o iai ni usila nei. Malu tia i la ua iau a ao. Whamanuia na i o mātou mātua wha le nganga. Lau wha malo longa, lau wha unga wha au o pea. A wā tofi mati ute wa e wala winai. Whamanuia si o mātou ainga atoa mai lava ie mātutua se ia pā ia se au pito i titi. Whamanuia na i o mātou ainga wō o e wāsia si mai. Ia fo i matuma watu levi inga ia te oe. Whapa ia la mātou taulanga ma le se fulu ai. Whao ngā ina wale au nanga i lo fina ngalo malo. Ia vi ia oe le atua le tamale alo ma le nganga pa ia. Amene. Ma amene. Whaftai tātou walalo mai lalo. Thank you worship team. Ia manatu o lewa taunu mai. Unisitaini itea e ai maunga. Unisitaini iso.